يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. АллахӀа вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Вайна деношта юкъера эггара дезагӀа долаш дола денош, эггара езагӀа йолаш йола ха ала йиш йолаш дола денош да вайна хӀанз хьагарга иттараш. ГӀурбан беттацара денош, хьалхара 10 ди, Зулхьиджах бутт ба из, вай гӀурбан бутт оал цунах. Шайхул-Ислам Ибн Таймийя йоах: деношта юкъера дезагӀа долаш дола денош малагӀаш да аьнначул тӀехьагӀа, гӀурбан беттацара хьалхара 10 ди да, йоах. Бийсашта юкъера езагӀа йолаш йола бийсаш малагӀаш я аьнначул тӀехьагӀа, мархий беттацара тӀехьара 10 бийса я, йоах Ибн Таймийяс. Бийсашка киллачул тӀехьагӀа мархий беттацара бийсаш я тӀехьара езагӀа 10 бийса. Амма бакъда Дала шера хьадайта долаш дола деношта юкъера эггара дезагӀа долаш дола, эггара АллахӀа гарга дезагӀа долаш, чу яь йолаш йола Ӏамал АллахӀа дукхагӀа езаш долаш дола денош гӀурбан беттацара хьалхара 10 ди да. Цудухьа цу деношца хоттаденна долаш дола цхьацца хӀамаш белгалдергда вай тахан. ГӀурбан беттагахьа вайна ма харра эггара хьалха Дала ваха ва йиш йолаш вола сага Дала хьажол парз даьд. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрата дийца долаш долча хьадисагахь: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Элчано хутбат дийшар тхона, йоах, Элчано хьехам бир тхона, йоах. Ший хутбатагахьа, ший хьехамагахьа Элчано аьлар, йоах: يا أيها الناس, ва нах, إن الله قد فرض عليكم الحج. Дала хьажол парз даьд шоана, فحجوا, хьажол делаш, аьлар тхога, йоах. فقال رجل, тӀаккха цхьан къонахчо аьлар, йоах: أكل عام يا رسول الله؟ ХӀара шера де дезий из хьажол, аьнна, хаьттар, йоах, Элчанга. فسكت حتى قالها ثلاثا. Элчано жоп а ца луш сабар дир, цо из кхозза хатталца. Кхозза хаьттад цу къонахчо из хаттар Элчанга. КхоалагӀа цо из хаьттачул тӀехьагӀа, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, йоах: لو قلت نعم, аз деза оале, аз نعم, де деза аз оале, لوجبت, шоана парз ма хургда, шоана парз хинна Ӏо ма дожаргда из, аьлар, йоах, Элчано. ولما استطعتم, шоай низ ма кхоачча, шоай низ ма кхоачча, шоай вӀаштӀехьадолаш хана, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. ثم قال, цул тӀехьагӀа аьлар, йоах, Элчано: ذروني ما تركتكم. Аз шо хаттараш ца а телаш, аз шо дутача хана, аз шуга хӀама ца а хьоадеш, шо дутача хана, шо дутача хана со вита, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана йоах из Элчано иштта? فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа шул хьалха дӀадаха долаш дола умматаш, шул хьалха дӀабаха болаш бола нах, уж хӀалакхилар бахьан малагӀа дар да, йоах Элчано, цар дукха хаттараш хеттар бахьанца. Шоана дезаш дола хӀама аз дӀааргда шуга, йоах Элчано. Шо де дезаш дола хӀама аз дӀааргда шуга. Элчано цхьа хӀама дита дац хьа ца оалаш дингахьа. Цхьа хӀама къайладаьха дац, цхьа хӀама хийца дац. Шийга Дала дӀаала мел аьнна долаш дола хӀама Элчано дӀааьннад. Но Элчано йоах, аз шуга цхьа хӀама аьнначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа иштта хӀана да из, ер иштта де дезий, ер мел де дезий яхаш, аз шуга ца хьоадеш, аз шо дитача, хӀама ца оалаш. Со вот, йоах, сога хаттараш хьатӀа ца хетташ. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа хьалха дӀадаха долаш дола умматаш, уж хаттараш дукха хетта-хетта, цар хаттар хьа мел луча хана пайхамараша царга байта хинна болаш бола жоп луш хиннад, واختلافهم على أنبيائهم, уж хӀалакхилар бахьанца, дукха хаттараш хеттар бахьанца, шоашка пайхамараша хьааьнна долаш дола хӀама уж духьалбувлаш, башхабувлар бахьанца, уж бахьанца Дала хӀалакбаьб уж, уж хьалха дӀадаха долаш дола умматаш, йоах Элчано. Шуга ала дезар аз дӀааргда, шун де дезар аз шоана дӀабелгалдергда. Вешта долаш дола хаттараш, уж оаш ца хийттача дика да, хӀана аьлча, тӀехьагӀа аз шоана жоп денначул тӀехьагӀа из хьаде дезар да шун. Шоана из могаргдац хьаде. Шоана из могаргдац хьаде, йоах Элчано. Аз из шоана важиб да аьнна дӀааьнначул тӀехьагӀа, ولما استطعتم, йоах, хьаде могаргдац шоана, йоах. ХӀара шера хьажол де хьанна могаргда? ХӀара шера. Аз цига могаргдац из. Цудухьа шоай вӀаштӀехьадоалаш тайпара хьадергда оаш. Но аз, йоах Элчано, цул тӀехьагӀа ер хьадис дӀадодаш дӀахо: فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. Аз шуга хӀама хьаде аьнна оале, шоай низ кхоачаш бола хӀама хьадергда оаш, йоах Элчано. Аз хьааьнна, аз дӀааьннача тайпара шун из де вӀаштӀехьадоале, иштта хьаде, йоах Элчано. Аз дӀааьннача тайпара шун из де вӀаштӀехьа ца доале, шоай низ ма кхоачча, аз аьннача тайпара хьаде хьожаргда шо, йоах. Амар даь долаш дола хӀама. وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه. Амма бакъда аз шуга нахьи дой, из хӀама ма делаш аьнна, цу хӀамах гаьна довлаш аьнна, из хӀама хаьдда дӀадаккха, йоах. Из хӀама хьа а ца деш дита, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьан дийнахьа укх хьадисагахьа Элчано Дала хьажол де парз даьд шоана, дала да йиш йолаш вола сага аьнна, хьабелгалдир вайна. Цхьан дийнахьа Наждера къонах хиннав из, гаьнара хьатӀавоагӀаш, кегийна мосаш йолаш, наькъа а волаш, даггара Элча волча оагӀорахьа къамаьл хьа а деш, сол гаьна волаш къамаьл хьахозаш хиннад, цо фу дувц хацар тхона, йоах. Кхетадацар оаха, йоах, къоасталацар тхона, йоах, цо фу дувц. Гаьнара иштта къамаьл деш, цӀагӀа детташ хьатӀавоагӀар из, йоах. Хьагарга веначул тӀехьагӀа, хьайисте веначул тӀехьагӀа, бусалба динах, ислам яхаш дола хӀама фуд аьнна хаьттар цо, йоах, Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ислам да Дала хьона тӀадилла долаш дола Ӏа пхи ламаз дар. Бусалба ма хиннавий из, шахӀадат кхы хьалдаккха дезаш хиннавац из, бусалба хиннав из. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏа дийнахьеи бийсаннеи пхи ламаз дар да аьннад. ТӀаккха из пхи ламаз даьчул тӀехьагӀа кхы вешта кхыча тайпара кхы Дала сога дӀадехаргдолаш ламаз дий? Дац, нагахьа санна суннат долаш, дог раьза долаш Ӏа кхы-кхы ламазаш хьадой, маьл хургба хьона. Суннат ма хулла лораде деза, амма бакъда Дала хьона тӀадилла пхи ламаз да дийнахьеи бийсаннеи. Из да хьона, аьннад. Мархий бутт кхаба безаш ва хьо, аьннад, Рамадан бутт. Из мархий бутт кхаьбачул тӀехьагӀа кхы-кхы парз дий сона тӀехьа марха кхаба дезаш? Дац, аьннад Элчано, Ӏа нагахьа санна суннат долаш ца кхоабе. Закат дала дезаш ва хьо, аьннад, хьай рузкъа тӀара, шера цкъа закат дала дезаш ва хьо, нагахьа санна закат дӀадаллал хьога рузкъа хинна дале, шера хьа из рузкъа дӀалаьтта дале, 2 процент, ах процент дӀаяла езаш ва хьо. Кхы из мара парз дий закат? Кхы хӀама дала дезаш вий со? Вац, сагӀа нагахьа санна Ӏа хьай Даьла духьа нийят даь дӀалой, из дала йиш йолаш ва хьо, аьнна, Элчано цунга из аьнначул тӀехьагӀа, Цу къонахчо аьлар йоах: «والله لا أزيد على هذا ولا أنقص منه». Даьлах дув биа, Элчано хьааьнна долаш дола хӀама тӀа цхьа хӀама ӀотӀа ма тохаргдац аз. Цу сайга Элчано хьааьнна долаш дола хӀама тӀара хӀама эша ма долийтаргдац аз. Сайга Элчано хьааьннача тайпара динах долаш дола хӀама аз хьа ма дергда аз, аьнна, дӀа а вийрза дӀавахар из йоах. Элчано, صلى الله عليه وسلم, из дӀа а вийрза дӀаводача хана: «أفلح إن صدق», аьлар йоах. Декъала хиннав-кх из, нагахьа санна из бакълуй. Из бакълуй, декъала хиннав-кх, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Укх хьадисагахьа хьажол хьоадаь дац, хӀана аьлча тӀехьагӀа укх хьадисагахьа ер из къонах хьа а вена хеттача хана хьажол, может, парз даь хинна хургдац. Хьажол парз даьд ийслагӀча шера. Элча, صلى الله عليه وسلم, Мадинате дӀавахачул тӀехьагӀа хьижри долаш дола, ийслагӀа долаш дола шера. Ер хьалха хьавена, может, хаьтта хургда укхо. Амма бакъда Дала парз даь тӀадилла долаш дола хӀама, ше де дезача тайпара саго кхоачашдой, ше хана-хана ламаз дой, ше дала дезача хана закат лой, ше кхаба безаш бола мархий бутт кхоабе, ше ваха вӀаштӀехьа долча хана хьажол дой, цо из иштта дӀалоаттадой, Элчано йоах, из саг бакълийна вале, декъала ва из, ялсмале гӀоргволчарех ва из, Дала къахетам бергболчарех ва из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «أي العمل أفضل؟» аьнна хаьттад Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата дийца хьадис да ер. Элчано аьннад: «إيمان بالله ورسوله». Ӏа Даьлацеи, цу Даьла Элчанца, цу Даьла пайхамарацеи, Даьла Элчанцеи иман диллар да. Дала яхаш долаш дола хӀама кхоачашдар, Дала нахьи даь долаш дола хӀамах гаьнавалар, Элчан никъ тӀа хилар. ЦӀена иман дилла волаш, цу тайпара Ӏа Ӏамал яр, эггара чӀоагӀагӀа дар из да хьона. قيل: ثم ماذا؟ Цул тӀехьагӀа малагӀа яр ер Ӏамал? الجهاد في سبيل الله. Даьла никъ тӀа деш дола гӀазот да, аьннад Элчано. قيل: ثم ماذا؟ Цул тӀехьагӀа малагӀа яр ер АллахӀа эггара езагӀа йолаш, дукхагӀа езаш йола Ӏамал аьнначул тӀехьагӀа, حج مبرور, цӀена долаш дола даь хьадис, хьажол да, аьннад Элчано. Ер хьадис Бухаречои Муслимо дийцад. Ше хьажол деча хана Ӏаьса хургдолаш дола хӀама ца деш, цӀена цо хьажол даьчул тӀехьагӀа АллахӀа эггара дукхагӀа езаш йолаш йола, эггара езагӀа йолаш йола Ӏамалах Ӏамал я из, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата йоах, Элчано ше оалаш хезар сона, йоах: «من حج فلم يرفث». «من حج لله», аьннад, Даьла духьа хьажол даь волаш вола саг, ший нийят цӀена даь, Дала сайна тӀадилла долаш дола парз кхоачашдергда-кх аз аьнна, нийят цӀена даь, нийят массахана хила ма дезий цӀена сага. МоллагӀа йолаш йола Ӏамалгахьа хила деза из. Цудухьа из нийят бусалба саго чӀоагӀа лораде деза. ЦӀена нийят даь, Даьла духьа хьажол дергда-кх аз аьнна, فلم يرفث, из хьажол деча хана ший мотт воча хӀамах лорабаь, во хӀама ца оалаш, къа хургдолаш дола хӀама ца оалаш, гӀийбат ца деш, сардам ца боаккхаш, йоацаш йолаш йола цӀи Ӏо ца ехкаш, доацаш дола хӀама ца дувцаш, ший мотт а лорабаь, ولم يفسق, къа хургдолаш дола хӀама а ца деш, Далла Ӏаьса хургболаш дола хӀама а ца деш, Даьла духьа нийят даь, цу тайпара хьажол даь волаш вола саг, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, رجع كيوم ولدته أمه. Ший нанас Ӏоваьча дийнахьа санна, къинойх цӀена волаш юхавоагӀаргва из, юхаверзаргва из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Укх хьадисагахьа Ӏаламнаха башха баьннаб, малагӀа къинош да уж аьнна. ДукхагӀболчар зӀамагӀа долаш дола къинош да уж, Дала из ӀоцӀенвар. Амма бакъда Ӏодаь долаш дола бер, хӀаьта Ӏодаь долаш дола бер, цхьаккха къа дац цунна, дий, цо даь цхьаккха во хӀама дац. ЦӀена ва-кх из, цӀена да-кх из бер. Иштта цун маӀан хьадаьккха а даьккха, Ибн Къаййима, цхьаццабола Ӏаламнаха аьннад, доккхагӀа долаш дола къинош а чудоагӀа цу чу, цо цӀена хьажол дой, Дала гешт деш. ХӀаьта дукхагӀбола Ӏаламнаха зӀамагӀа долаш дола къинош да йоах цига ловраш. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа вож хьадисагахьа фу йоах Элчано? Саго деш долаш дола пхи ламаз, цхьа рузба вож рузбанга кхаччалца, цхьа Ӏумрат вож Ӏумратага кхаччалца, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу юкъе дийга долаш дола къинош АллахӀа гешт деш да, доккхача къинойх из лоравенна вале, доккхача къинойх из гаьнаваьнна вале. Из хьадис цо хьахайт, доккхагӀа долаш дола къинош хьо нагахьа санна хьайна Дала гешт дар дезаш вале, тоба а даь, дехке а ваьнна, уж къинош дита а дита, тоба де деза цӀа. Уж дутаргдолаш. Дала хьайна царех гешт дергдолаш. العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Цхьа Ӏумрат вож Ӏумратага кхаччалца, цу юкъе лелга долаш дола къиношта каффарата да хьона, йоах Элчано. Дала цу къиношта гешт ду хьона, йоах, Ӏа ши Ӏумрат дича. والحج المبرور, цӀена даь долаш дола хьажол, тхьовра вай дийцача тайпара. Ший мотт лорабаь, къа а ца деш, Ӏаьса хургдолаш дола хӀама а ца деш, цӀена даь долаш дола хьажолана, ليس له جزاء إلا الجنة, цун бекхам ялсмале я хьона, йоах. Ялсмале мара бекхам бац, йоах, цу цӀена даь долаш дола хьажола, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏайшата хаьттад: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, نرى الجهاد أفضل العمل. ГӀазот дар Ӏамалашта юкъера езагӀа йолаш йола Ӏамал гу тхона. Из езагӀа йолаш йола Ӏамал хет тхона, из гӀазот дар. أفلا نجاهد؟ ГӀазот де оаха, оаха де мегаций тӀаккха гӀазот, аьнна, хаьттад Ӏайшата. Элчано аьлар, йоах: لا، لكن أفضل الجهاد حج مبرور. Шоана гӀазот дац, шун гӀазот да, шоана дезагӀа долаш дола гӀазот да, цӀена деш долаш дола хьажол да шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вож хьадисагахьа Ӏайшата йоах: على النساء جهاد, кхалнаха тӀа джихӀад дий, кхалнаха де мегаций из джихӀад, аьнна. قال, Элчано: نعم, да, аьлар, йоах. نعم عليهن جهاد, да царна тӀа джихӀад да. Амма бакъда لا قتال فيه. Бакъдар аьлча, латар е, саг вувш доаге, цу тайпара джихӀад дац царна тӀа дар. Царна тӀа дар الحج والعمرة, хьажол дари Ӏумрат дари да, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта Элчано аьннад: عمرة في رمضان تعدل حجة أو حجة معي. Мархий бетта даь долаш дола Ӏумрат, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьажола нийсса да из, аьннад, маьлагахьа. Саго хьажол деш хинначул тӀехьагӀа боккха маьл ма бий вай Ӏобилгалбаь. Мархий бетта даь долаш дола Ӏумрат дий, мархий бетта даь долаш дола Ӏумрат да, хьажола нийсса да, аьннад Элчано, أو حجة معي, е со царна даь долаш дола хьажола нийсса да из, аьннад. Элчано шийца даь долаш дола хьажол дий, цунца нийсса да, аьннад, мархий бетта даь долаш дола Ӏумрат. Вай Даьла къахетамца, дуккха наьха аьттув хул мархий бетта из Ӏумрат де. Цунах хулаш боккха маьл ба. Нагахьа санна саг венна вале, цӀагӀа саг венна вале, хьажол ца деш, е из хьажол де могаш воацаш, низ боацаш, цу тайпара саг вале, из Элчано хьабелгалдаьд вайна хьадисашка, صلى الله عليه وسلم. Цхьан кхалсаго аьлар, йоах, Элчанга: يا رسول الله، إن فريضة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يثبت على الراحلة، أفأحج عنه؟ Дала параз даь хьажол тӀадиллачул тӀехьагӀа са да къа венна воккха саг волаш ха хилар. ТӀаккха из Дала тӀадилла долаш дола параз кхоачашде могаш вац из. Наькъа аравала йиш йолаш вац из. Ловргбац цо никъ. Цунна тӀера хьажол де мегаргдий аз, цунна тӀера хьажол дий аз, аьнна, цу кхалсаго хаьттачул тӀехьагӀа, قال, Элчано: نعم, де, аьлар, йоах. Бухаречо, Муслимо дийца хьадис да ер. Лакъит ибн Ӏамиро йоах, Элча волча дӀа а ваха, аьлар аз, йоах: إن أبي شيخ كبير, са да воккха къа венна саг ва. لا يستطيع الحج ولا العمرة ولا الظعن. Е хьажол де, е Ӏумрат де, е из хьадарах совгӀа, из хьадарах совгӀа, е наькъа из хьаде аьнна аравала могаш долаш вац са да. Аьнначул тӀехьагӀа قال, Элчано аьлар йоах: حج عن أبيك واعتمر. Хьай даьна тӀера хьажол де, хьай даьна тӀера Ӏумрат де. Саго венна сага тӀера нагахьа санна хьажол дой, е тхьовра вай ма аллара, дийна а волаш, ваха йиш йоацаш, къа а венна, воккха волаш, цунгаш волаш саг вале, е цунна тӀера цо Ӏумрат дой, е хьажол дой, царна тӀера из хьажол тӀера доал, иншааллахӀ. Хьажол даь санна, Ӏумрат даь санна маьл царна хул, цига дӀа а ваха, из Ӏамал хьаяр бахьанца хьона из хьадаь волаш вола сага, цига дакъа лаьца волаш вола сага, царна маьл хул. ТӀаккха укх хьахулаш бола гурбан беттацара, иштта лоацца аьлча, хьажол царна дувцам дукха хӀама да хилара, хӀаьта е хӀанз хьатӀадоагӀаш долаш дола укх 10 денах лаьца кӀезига цунах йистхургда вай. Дала ший Къуръан чу дув биа долаш дола денош да ераш. Из гурбан беттацара хьалхара 10 ди. Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. Сатассарах дув буъ аз, йоах Дала. 10 бийсанах дув буъ аз, йоах. Ибн Ӏаббаса, тафсир даь волаш вола Ибн Ӏаббаса йоах, цига 10 бийса ловш дар гурбан беттацара, цу Зуль-Хьиджа беттацара хьалхара 10 ди да уж, йоах. Цу 10 дийнахьа Дала дув биа иштта денош да уж Къуръан чу. Дала Къуръан чу дукха хӀамах дув буъ, ше хьакхелла долаш дола хӀама Дала дув буъ. ХӀанз из дув хьоабаь болаш, кӀезига наха вайцига даьржа долаш дола хӀама кӀезига белгалдергдар аз. Дала дув буъ сатассара, денох, хана, дукха хӀама дув буъ Дала Къуръан чу. Амма бакъда саг, Дала хьакхелла саг вий, бусалба ва яхаш вола, АллахӀа мара дув баа йиш йолаш вац саг. Е Даьла куцах, е АллахӀа. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа цига хьадехка дукха хьадисаш доландаь, нахьи деш. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: Дала нахьи даьд шуга, йоах, шоай даьсца оаш дув баарах. Са да вагӀача кашора, са даьсара, яхаш, обычно вай къамаьл деш хана дукха нах ховц хьона цу тайпара чӀоагӀо еш дувнаш да уж. Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоах: АллахӀа шоай даьсца дув баарах нахьи даьд шуга. Нагахьа санна шугара саго дув буъе, йоах Элчано, АллахӀа баалаш из дув, أو ليصمت, е цхьаккха тайпара хӀама ца оалаш Ӏел из, йоах. Вож хьадисагахьа, саго нагахьа санна дув буъе, цо оале, йоах Элчано: إني بريء من الإسلام. Бусалба ма хилва со, кераста хилва со, сай Даьлах воаллав со, ер хӀама иштта деце, ер хӀама бакъ деце, аьнна, нагахьа санна цу саго дув буъе, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цо аьнна долаш дола хӀама харц а дале, йоах, харцача хӀаманна биаб цо из дув. Ше бакъвар духьа, нах дика тешаргболаш, цхьан тайпара цхьа бахьан долаш, харцача хӀаман тӀехьа цу тайпара цо дув биа бале, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ше аьннача хӀаман тӀехьа ва из, йоах, ше аьннача тайпара ва из, йоах. Нагахьа санна цо бакъача хӀаман тӀехьа из аьнна дале, йоах, бокъонца долаш дола хӀаман цо из аьнна дале. Амма бакъда ше хила везача тайпара бусалба саг, иман тӀехьа волаш, дин тӀехьа волаш, Даьлах кхераш волаш, юха ма воагӀаргвац из, йоах, эшам боацаш мара. Хила везача тайпара хургвац из. Ибн Ӏумара цхьан дийнахьа КаӀбатах дув буаш саг хезар, йоах. Вай ламаз деча хана КаӀбата тӀа а деза, хьажцӀен тӀа а деза ламаз ду-кх вай. Цу хьажцӀена, цу КаӀбатах дув буаш саг хезар цунна, йоах. Ибн Ӏумара ма баа, аьлар, йоах. لا تحلف بغير الله. АллахӀа мара дув ма баа, аьлар, йоах Ибн Ӏумара. Ӏумара воӀ Ӏабдуллахь ва из. ХӀана аьлча, тӀехьа сона Элча хезав хьона ше оалаш: من حلف بغير الله. АллахӀаца а буаш, кхыча хӀамах дув биа волаш вола саг, فقد كفر أو أشرك. Е керастал даьд цо, е ширкал даьд цо, оалаш. Сона Элча хезав хьона, йоах цо. ЗӀамагӀа долаш дола керастал, зӀамагӀа долаш дола ширкал да из. Саг бусалба дина чура аравоаккхаш хӀама дац из, но мишта беза дале, цу ширкалах, цу керасталах дакъа да-кх из. Ӏа Даьлах цаӀ буаш, кхыча хӀамах дув буаш хуле. Вай цига чӀоагӀа даьржад из. Вай каша дув бу, сагах дув бу, истола тӀа Ӏооттадаь латташ йола меха дув бу, укх Даьла къинойх яхаш, бӀарг тӀа бетташ. Из нийса дац, из харцахьа да, бусалба наха дӀадаккха дезаш хӀама да из. Даьла куцах да баа дув, Даьла вазлора, Даьла воккхалора ала. Е валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи аьнна, Даьлах дув баа. Уж дувнаш да, уж баа йиш йолаш ба бакъача хӀаман, нийсача хӀаман тӀа. Харцача хӀаман тӀа из баар доккхагӀа долаш дола къа да. Иштта Дала дув биа долаш дола денош да ераш. Е гӀурбан беттацара, е хьалхара 10 ди. Ибн Ӏаббаса дийцача хьадисагахьа Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Деношта юкъера саго хьаяь йолаш йола Ӏамал, укх деношка яь йолаш йола Ӏамал массала АллахӀа дукха ма езац аьннад, вож деношка яь йолаш йола Ӏамал. Эггара дукхагӀа АллахӀа хьаяь йолаш йола Ӏамал езаш дола денош е денош да, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, يعني أيام العشر, е гӀурбан беттацара 10 ди. АллахӀа эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал укх чу яр я, укх хана чу яр я. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله. ХӀай Даьла Элча, гӀазот чӀоагӀа йолаш йола Ӏамал ма йий, езагӀа йолаш йола Ӏамал ма йий. Цу гӀазотал дукхагӀа еза из АллахӀа цу деношкахь яь йолаш йола Ӏамал, аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, цу гӀазотал езагӀа я из Ӏамал аьнначул тӀехьагӀа Элчано: ولا الجهاد في سبيل الله, е Даьла наькъа тӀа даь долаш дола гӀазот дац цул дезагӀа, аьлар йоах. إلا رجل, къонахчо даь долаш дола гӀазот мел доацар, خرج بنفسه, ший дегӀаца араваьнна цу гӀазота, وماله, ший рузкъаца араваьнна, فلم يرجع من ذلك بشيء, цу хӀамагара цхьаккха хӀама юха ца дерзадеш, ший са а дӀадахийта, ший рузкъа а дӀадахийта Даьла наькъа тӀа, цу саго даь долаш дола гӀазот да, из эггара дезагӀа да, эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал я. Амма бакъда вож деш дола гӀазотал дукхагӀа еза, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, укх деношка яь йолаш йола Ӏамал. ТӀаккха малагӀа Ӏамал я? Ӏамал аьнначул тӀехьагӀа цу чу моллагӀа йолаш йола Ӏамал чуйоах. Ер йича еза я укх деношка Ӏамал. Ер йича-м, бакъдар аьлча, укханах кхы хьадена хьадис дац аьнна, цхьаккха тайпара къоастаяь яц. МоллагӀа йолаш йола Ӏамал, моллагӀа шийна маьл хургболаш дола хӀама укх деношка хьадар, из АллахӀа эггара дукхагӀа езаш йолаш йола Ӏамал я, йоах. ТӀаккха марха кхабар укх деношка цхьачча Ӏамал белгалъергья вай хӀаьта. Марха кхабар езагӀа йолаш йола Ӏамалех Ӏамал ялга хов вай. Укх 10 ди аьнна дӀаоал уж, амма бакъда итлагӀдар Ӏид ди ма дий, гӀурбан урс хьокхаш дола ди да. Цу дийнахьа марха кхабар хьарам да. Цу дийнахьа марха кхаба йиш яц, суннат дар ший даь долаш да, нагахьа санна вӀаштӀехьадале, ший даь гӀурбанагара хӀама кхаллар цу дийнахьа эггара хьалха. Суннат дар из да. Но бӀарчча дийнахьа марха кхабар хьарам да сага, йиш яц. Но хӀаьта 10 ди дӀаоал царех, иштта общий. Элчан сесаго Хьафсата дийца хьадис да ер: أربع لم يكن يدعهن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Диъ хӀама дар, йоах Хьафсата, Элчано даттане дуц ца дуташ, лорадеш леладеш. صيام يوم عاشوراء. Ӏашура дийнахьа марха кхабар. Из хӀанз хьахулаш бола Зуль-Хьиджа дӀа а баьнна, цун тӀехьа боагӀар Мухьаррам бутт ба, цу Мухьаррам беттагара итлагӀа долаш дола ди да из. Из кхабар суннат да. Из ди Элчано лорадора, йоах, массахана марха кхоабаш вар из, йоах, цу дийнахьа Хьафсата. والعشر, гӀурбан беттацара 10 ди кхоабар цо, йоах. ИтлагӀдар вай белгал ма дарий, урс хьокхаш дола ди да из, кхаба йиш яц, Ӏид ди да из. То есть из ийс ди марха кхоабар цо. وثلاثة أيام من كل شهر. ХӀара беттачара кхо ди мара кхоабаш вар из. وركعتين قبل الغداة. Ӏуйра ламаза хьалха долаш дола суннат ламаз даим лорадеш вар из, йоах. Цхьадола суннаташ ма дий ламазаца, хьо наькъа волаш хана дар суннат доацаш, Элчано ца деш да тӀа. Амма бакъда Ӏуйра ламазацара долаш дола суннат ламаз Элча наькъа хинна вале, мусафир хинна вале, лорадора цо из, дора цо из, йоах. ЦӀагӀа волаш хана дора цо из, йоах. Из диъ хӀама Элчано лорадора, йоах, деш вар из, йоах. Цхьабараш ба, цхьаболаш болчар аьннад, Ӏайшата дийца хьадис бахьанца, уж ийс ди кхабар суннат дац. ХӀана аьлча, Ӏайшата йоах: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صائما في العشر قط. ЦӀаккха а, йоах Ӏайшата, Элчано уж 10 ди марха кхоабаш ма дайнадац сона, йоах. Ер Муслима дийца хьадис да. ХӀаьта укх хьадиса мишта жоп лу аьлча, тӀаккха Ӏаламнаха, цар йоах, цхьавола саг марха дале а, цун марха дий хац хьона. Марха да цун, но цун марха дий хац хьона. Может, Ӏайшата хинна хургдац, цу дийнахьа Элчан марха хинна хиннадац. Е наькъа болаш, мусафира болаш кхаьба хургдац Элчано. Е могаш воацаш, сунгаш волаш хана ца кхоабаш Ӏийна хургва. Цудухьа бӀаргадайна яхаш дола хӀама дий, из соцаш да, дайна дац яхаш. Масала, кулгаш хьалъайдар хьалоац вай ламазага. Дукха хьадисаш, дукха Ӏаламнах, дукха пайхамара сахьабаша хьадийца хьадис да, хьадисаш. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ламазагахь диъ метте кулгаш хьалъайдора аьнна. Мичахь? Ламаз дӀадехкача хана «Аллаху акбар» аьнна, ший баламашта кхаччалца кулгаш хьалъайдора Элчано. РукуӀе водача хана ши кулг хьалъайдаь, «Аллаху акбар» аьнна, рукуӀе Ӏочуверзар Элча, صلى الله عليه وسلم. «سمع الله لمن حمده» аьнна, иӀтидал деча хана Элчано ши кулг хьалъайдора. Хьалхара аттахьият дийша, кхоалагӀа ракаӀата хьалвоагӀача хана Элчано ши кулг хьалъайдора аьнна, дукха пайхамара асхьабаша хьадийца сахьихь долаш хьадисаш да. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, табиӀинашта, аз Элчано деш тайпара ламаз дайта шуга аьнна, ламаз дайтар йоах. Ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалъайдир цо йоах, такбират ихьрам деча хана, «Аллаху акбар». Из ламаз дӀачакхдаллалца кхы кулгаш хьалъайданзар цо йоах. Абу Хьанифата из хьадис хьалаьцад, ламазагахьа кулгаш хьалъайдар суннат дац аьнна. Абу Хьанифата болаш бола, цунна тӀехьа болаш бола дукха бусалба нах хьалъайдуц из, цу тӀагӀолла из. Ибн МасӀуда айдаь дацар яхаш, е цун Элчано хьалъайдеш бӀаргадайна дацар аьнна, вож мел болаш бола пайхамара асхьабаш, вож хьа мел дена долаш дола хьадисаш теркал ца а деш, ер сона дайна дацар, Элчано хьалъайдуцар аьнна долаш дола ер оттадуц керте. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа Элчано мел даь долаш дола хӀама, Элчано мел аьнна долаш дола хӀама цаӀ вац лерригӀа а ховш. Хьона бӀарга ца гуш хана даьд цо ер. Ер цо даьд аьннараш дукхагӀа ба. Даьд аьнна. КӀезигагӀа бале, сахьихь долаш хьадена дале из, Элчано даьдар, Элчано из деш бӀаргадайна цунна аьнначул тӀехьагӀа, из даьд яхар, из хьаэц, из да керте оттар. Из мо Ӏайшата, сона цӀаккха дайна дац Ӏайшата аьнна дале, вож сесаго йоах, вожчо. Элча дуташ вацар йоах цу деношкахь марха кхабар. Из даьд яхар хьаэц. Укх ламазага кулгаш хьалъайдир мо. Цудухьа хӀанз вай Элча веза яхе, вай суннат деза яхе, уж кулгаш хьалъайдар вай аьнна долаш яхац. Ай, из хьадисо яхар хьаде деза вай, вай Элча веза яхаций вай. Элчано аз деча тайпара хьаде ламаз ма аьннадий вайга. Уж мел болаш бола пайхамара асхьабаша кулгаш хьалъайдеш вар Элча аьнначул тӀехьагӀа, из ховшшехьа, из саца долга ховшшехьа, из сахьихь долашшехьа, аз хьалъайдаьчул тӀехьагӀа цхьа хӀама сага моттаргдий, цхьа цӀи йоаккхаргйий, хьалха-м геттара тӀом ма барий лелабеш. Цу мо болча нахаца. Элчангара хьаденад аьнна саца хӀама дий, бусалба саго хьаэца деза. Бусалба саго дӀахьор деза. Из дӀахьор бахьанца, из дута ца дуташ, цӀераш йоахашехьа, бала бешехьа, дов дешехьа, из дута ца дуташ, хьалъийдеш хьадоагӀаш дар, хьайна маьрша даьнна бусалба наха юкъе дӀаэттад суннат Даьла къахетамца. Цу дошке хӀанз ца леладер дий из суннат, хӀанз. Со элча везаш ва, со элчан никъ тӀехьа ва, яхаш. Из суннат ца леладер, из е иман кӀезига да цун, е нахах кхераш ва из, е из суннат долга бакъдеш вац из. Бакъ ца дар харц да шоана. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа цига хьадехка дуккха хьадисаш да. ТӀаккха укх деношка, къаьстта марха кхоабача хана, Ӏарафат ди да. ИйслагӀа долаш дола ди да из, ворхӀ бутт хьахинначул тӀехьагӀа ийслагӀа долаш дола ди хул цунах. Къаьстта цу дийнахьа марха кхабар из геттара деза да, хӀана аьлча, тӀехьагӀа цига хьадехка дуккха хьадисаш да, элчанга хаьттар йоах цхьан дийнахьа, цу Ӏарафат дийнахьа марха кхабар мишта да аьнна. Из аьнначул тӀехьагӀа элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «يكفر السنة الماضية والباقية». ДӀадахача шари, тӀадоагӀача долча шари. ДӀадаха шуи, хьатӀадоагӀаш долаш дола шуи саго дергдолаш дола къинош гешт деш да, аьлар йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏарафат ди кхаьбачул тӀехьагӀа, из ди кхабар бахьанца Дала цу къинош гешт дергда цу сага, йоах. ЗӀамагӀа долаш дола къинош да уж, укхазахьа луш дараш а. Иштта цу деношкахьа Даьла цӀи яккхар, Даьла хьоахавар. Из элчано хьабелгалдаьд вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر». АллахӀа гарга эггара доккхагӀа долаш дола денош, эггара дезагӀа долаш дола денош а, эггара дукхагӀа дезаш долаш дола денош а укх гӀурбан беттацара 10 ди да шоана, йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. «فأكثروا فيهن من التهليل. فأكثروا فيهن من التهليل». Цу деношка дукха делаш لا إله إلا الله яхар. والتحميد, الحمد لله яхар. والتسبيح, سبحان الله яхар. والتكبير, الله أكبر яхар. Даьла хьоахавар да-кх ер. Укх хьадисага хьоаяь йоацаш вешта سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر алар. لا حول ولا قوة إلا بالله алар. Кхыча тайпара Даьла цӀи яккхар. Элчано, صلى الله عليه وسلم, эггара дезагӀа, эггара доккхагӀа, эггара дукхагӀа дезаш дола АллахӀа денош да шоана ераш. Дукха делаш ер, е Даьла хьоахавар дукха делаш аьнна, иштта хьабелгалдаь долаш дола денош да ераш. ТӀаккха гӀурба де лаьрхӀа волаш вола саг, гӀурба де лаьрхӀа волаш вола сага суннат да гӀурбан бутт хьатӀахинначул тӀехьагӀа цо ший мӀара дӀа ца яккхаре, ший мос дӀа ца яккхаре. ХӀана аьлча тӀехьагӀа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا رأيتم هلال ذي الحجة», гӀурбан бутт хьахинна шоана бӀаргабайначул тӀехьагӀа, е хабар хьаденад, гӀурбан бутт хьахиннаб шоана аьнна. «وأراد أحدكم أن يضحي», шугӀара сага, де гӀурба дергда-кх аз аьнна лой, цо ният даь, сай вӀаштӀехьадоале гӀурба дергда-кх аз аьнна, из лаьрхӀа вале, йоах Элчано, «فليمسك عن شعره وأظفاره», мӀара яккхараи чо баккхараи юхакхийтайла из. Суннат да цунна, цу гӀурба даь валлалца, гӀурба даь валлалца из мӀара дӀа ца яккхар а, чо дӀа ца баккхар а суннат да цунна. ТӀаккха укх деношкахь, е хьатӀакхувлаш долча деношкахь саго Къуръан дукха дешар, вежарий. ХӀана аьлча тӀехьагӀа Дала маьл луш Ӏамал я из. Элчано цу Къуръана тӀара цхьа хьарф дийшачул тӀехьагӀа дика дӀаязду цунна, йоах. Цхьа дика даьргва из, йоах. Из цхьа дика 10 дика кхаччалца дӀаязду цунна, йоах. Масала, вай цхьа мух хьалоаце, цу Къуръана тӀара цхьа мух вай хьалоаце, цу тӀа 35, 40 хьарф да цу тӀа. Цу цхьан мугӀа тӀа. ТӀаккха цу листа тӀа 15 мугӀ ба уж. 15 мугӀ ба уж. Ӏа дагардечул тӀехьагӀа 450, 500 хьарф, масала, цхьан листока тӀа, цхьан листа тӀа. ТӀаккха на 10 умножить дел из. 4500, 5000 дика. А цхьа лист Къуръан дийшачул тӀехьагӀа. ТӀаккха нагахьа санна кӀезигагӀа дийшачо дукхагӀа деша, из ха хьатӀахилча. Нагахьа санна наггахьа мара дешаш воацаш вола саг хинна вале, хӀара дийнахьа деша, ха дӀа ца йохийташ, хӀара дийнахьа цхьа лист йийше, ше вӀаштӀехьа ма доаллар. Хала дешалучои мел боккха ба шоана. Шаьрра-мишта дешалу сона аьнна дувца ца дувцаш, шийна дешалуча тайпара цо Ӏодеше, мел ба шоана боккха болаш. Цу деношка сагӀа ле. Элчано, صلى الله عليه وسلم, къематдийнахьа хӀара сагаца АллахӀа къамаьл дергда шоаца йоах. Юкъе таржам деш талмач воацаш, переводчик воацаш. ХӀара сагаца. Аьттехьа хьожаргва ший яь Ӏамал гургья цунна, аьрдехьа хьожаргва ший яь Ӏамал гургья цунна. Хьалхашка хьежачул тӀехьагӀа юхьа-духьала жожагӀатен цӀи гургья цунна, йоах Элчано. Цу жожагӀатен цӀерах лоралелаш, кӀезига мукъагӀа сагӀийна хӀама енна, ах хурма енна, ше вӀаштӀехьа доаллача тайпара хӀама, сагӀийна хӀама ялар доккха да, доккха да. Хьасан Басарес ший вовзаш вола цаӀ дӀа а велла, каша юхе латтача хана, вошинга фу аьннад из дӀавеллачул тӀехьагӀа? Фу хет хьона, аьннад, е вай дӀавелла волаш вола е саг, хӀанз дийна волаш, из юхавала йиш йолаш валаре, фу дергдолаш санна хетар хьона цо, аьннад. Даьлагара гешт дар дехаргдар цо. СагӀийна хӀама лургьяр цо. Дика Ӏамал ергьяр цо. Иштта хет сона, аьннад. ХӀаьта ер юхавала йиш йолаш вац хьона, аьннад. Ер кхы укх дунен чухьа юхавоагӀаргвац хьона. Хьо хӀанз Ӏа дувцар дий, из де йиш йолаш ва хьона. Цудухьа ер ха вайна юхайоагӀаргья хац, вай могаш долаш, маьрша долаш. Укх хана чухьа шоай вӀаштӀехьа ма доалла, дукхагӀа Ӏамал е, мел хургболаш, тоба а де, сагӀийна хӀама а де, дуӀаш а де. ТӀехьа тӀайоагӀаш йола хана чухьа, иншааллахӀ, Ӏарафат ди а, гӀурбан урс хьакхар мишта хила деза, гӀурбан дозал а, из белгалдергда вай. Дала ер хьатӀадоагӀаш долаш дола деношка Ӏамал е а, тоба де а, Даьла раьза волаш дола хӀама де а Дала иман а, товфикъ а вайна а бусалба наха лолда. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.